Wunsi Hpyen Yen Dabang kata kaw dinghku kata amyu shayi ni hpe hkum du tak du manghkang ni jahkring hkring byin nga ai re lam Hpyen Yen mung shawa ni kaw na chye lu ai. Ya na zawn byin ai lam gaw dinghku kata ja gumhpraw n lu yak hkak nna, shada kali galaw rai nna byin ai lam, tsa lu tsa sha lai nna dinghku kata amyu shayi num ni hpe wa adup zingri re ai lam ni jahkring hkring byin nga ai re lam Wunsi Hpyen Yen Dabang kata na sara num hkawn ja tsun ai. Covid nga ai ahkying aten hta e gaw, February bai ni bai law, tara nga yang she, ndai Covid ten hta e gaw, tara de n mai sa, de de n mai sa, i, jang lu jang sha, n lu, dinghku manghkang, yak hkak manghkang grau law wa magang gaw, dinghku kata gaw shada da, matut bai bai i, kali galaw nga lamang ni, grau law ai hpe ma bai mung. Ndai Hpyen Yen Dabang kaw dinghku kata hkum du tak du adup manghkang ni yawm wa na matu, wuhpung wuhpawng ni kaw nna shinggyim ahkaw ahkang de seng ai lam, numla ahkaw ahkang de seng ai lam ni hpe ningmu jahpaw tsun dan ai lam law law naw galaw ra ai re nga nna mung matut tsun ai re. Ndai Wunsi Hpyen Yen Dabang kata kaw lai wa sai ten hta NGO wuhpung wuhpawng ni kawn numla ahkaw ahkang de seng nna ningmu jahpaw ai lam ni sa galaw ai ten hta gaw, dinghku kata hkum du tak du ai manghkang ni yawm wa sai re. Covid-19 ana zinli hte mung masa hpyen masa lam amyu myu a majaw, dinghku kata yak hkak du dang ai lam ni grai bai law wa nna, dinghku kata amyu shayi ni hpe hkum du tak du ai lam ni jahkring hkring bai byin nga ai re lam shi saw amun tang madun da ai.